Heddiw, ar ddydd Gwyl Dewi, rydyn ni'n lansio 10 addewid adra i'r iaith Gymraeg. Dyma rai o'r pethau ydym ni'n neud yn barod i gyfrannu tuag at yr iaith. Dwi wedi dysgu Cymraeg trwy cwrs Prifysgol Bangor. Dwi'n falch o'r cyfle mae adra wedi rhoi i fi dysgu'r Cymraeg a'r cefnogaeth dwi wedi cael i ddefnyddio. Dwi'n aelod o dîm cyfieithu adra a da ni'n sicrhau bod pob dogfen ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg i chi ddarllen. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am adra ar iaith Gymraeg, ewch i'n gwefan adra.co.uk.